Helo a chroeso i'r fideo yma yn y gyfres GameMaker Studio 2 gan Technogamps. Ac mae'r fideo yma yn mynd i ffocysu ar mwgwd gwrthdrawiad, neu collision mask yn Saesneg. A beth yw hwn yw rhyw ffordd i ni'n gallu stopio gwrthrychau rhag mynd trwy gwrthrychau eraill os ni ddim eisiau nhw. Felly mae gen i tegell ar y sgrin sydd yn gallu symud o gwmpas, a mae gen i'r waliau yma. Ac os maen nhw'n cyffwrdd, mae'r tegell methu symud trwy y waliau. So mae rhyw fath o gwrthdrawiad, mae digwyddiad gwrthdrawiad yn digwydd. So mae gen i mwgwd gwrthdrawiad ar y tegell. A beth yw mwgwd gwrthdrawiad? Yw just siap tryloiw. Chi'n methu gweld y siap, a mae fe o amgylch y sprite. Nawr, os fi'n cyffwrdd y tegell yma gyda y wal, iawn, mae'r traed yn cyffwrdd y wal, a os fi'n mynd i lawr fel hwn, mae fe'n stopio ar y traed, a mae'n edrych yn iawn fel hwn. Ond mae'r siap ddim yn perffaith fel siap y tegell. Felly, os fi'n mynd ar ongl fel hwn, a fi'n mynd ar draws i'r dde a cyffwrdd y wal, fi'n gallu gweld bod fi'n stopio fan hyn. Oherwydd mae'r siap o gwmpas y tegell yn petriol, a dwi ddim yn perffaith yr un siap a'r tegell ei hunan. Okay, so mae'r mwgwd ddim yr un peth ar siap y tegell. Felly, gawn ni edrych ar y mwgwd gwrthdrawiad sydd gan y tegell yma. Os fi'n gwasgu off hwn a mynd i'r sprite ar y dde, so fi'n gwasgu arno fe, yn dwywaith, double click, a fi'n gallu gweld ar y chwith, yn yr opsiynau sydd yn ni, mae fe'n dweud collision mask, so mwgwd gwrthdrawiad. Mae hwn yn gadael i fi dweud beth mae'r mwgwd yn edrych fel, beth yw siap fe. So fel ni'n gweud o blaen, mae fe'n petriol tryloiw. Ni'n gallu gweld fan hyn, ni'n gallu addasu beth yw y mwgwd. Ac ar y chwith, mae gen ni opsiwn automatic, sydd yn meddwl bod e'n just yn cymryd lan y faint mwyaf sydd angen ar gyfer y llun mwyaf. So unrhyw un o'r fframau hwn, beth bynnag yw'r un mwyaf, bydd e'n sicrhau bod popeth wedi cynnwys o fewn y mwgwd. Mae opsiwn arall sef full image, a mae hwn yn cymryd lan holl maint pob ffram. So os mae'r ffram yn 32 gan 32 pixel, mae'r mwgwd mynd i cymryd lan y holl lle, sydd ddim yn gwych iawn. A yr un olaf yw manual, lle ni'n gallu llusgo a gosod beth ni eisiau i fod yn y mwgwd. So dyma beth bydd yn gwrthdaro gyda pethau eraill, so gwrthrychau eraill. Os ni eisiau bod yn twp, gallwn ni just gosod y mwgwd gwrthdrawiad i fod yn just y handle fe'n, y dolen y tegell. A gawn ni weld, button anghywir, a gawn ni weld beth mae hwn yn actually wneud. So, nawr bod ni wedi gosod y mwgwd i fod just o amgylch y dolen, y handle, gawn ni weld sut mae fe'n gwrthdaro gyda'r waliau tro yma. So, os ni'n mynd i lawr. A ni'n gallu gweld mae'r traed, dim ots dy'r game am y traed a popeth arall, just y ardal o gwmpas y dolen sydd yn gwrthdaro nawr. A dyna beth mae y mwgwd gwrthdrawiad yn wneud. Mae'n dweud wrth y game pa rhan o'r gwrthrych sy'n mynd i wneud y gwrthdaro gyda y gwrthrychau eraill. Felly dyna un ffordd ni'n gallu gosod y mwgwd gwrthdrawiad. Ac os ni'n agor ei fan ni eto, gallwn ni edrych ar beth yw'r opsiynau eraill sydd yn ni mewn fan hyn. So, o'n i'n defnyddio manual fan lle ni'n gallu gosod y petriol. Okay, ond os ni'n edrych yn y type fan hyn, mae yna gwahanol opsiynau yma hefyd. Mae rectangle with rotation fan hyn, sydd bach yn wahanol i rectangle. Mwyn dangos beth yw'r gwahaniaeth rhwng rhain, gawn ni edrych ar y wal yn lle y tegell. So os fi'n mynd mewn i'r ystafell, so y room ar y dde, so room 1, lle mae gyda fi y gwrthrychau yma a y tegell, a chi'n gallu addasu maint y pethau yma trwy llusgo, a mae gwahanol opsiynau os chi'n mynd i'r corneli, chi'n gallu cylchdroi y siapau. Ac gawn ni just gosod e fel hwn. Ni wedi gwneud yn fwy hir, a ni wedi cylchdroi y siap. Ond gawn ni weld sut mae hwn yn addasu y mwgwd gwrthdrawiad, neu sut mae hwn yn gweithio gyda fe. So ar y funud, mae fe'n automatic, a mae gen ni rectangle, so petriol. So yr un heb y cylchdroi, rotation.
Okay, so ni'n gallu gweld fan'na, heb cylchdroi. A gawn ni weld sut mae hwnna'n ymddwyn os ni'n chwarae'r gêm. So os fi'n ceisio symud y tegell tuag at y petriol, mae'n mynd yn stuck. Fi'n methu mynd yn agos at y fe. A y reswm am hwn yw bod y mwgwd gwrthdrawiad ddim yn cylchdroi gyda pan fi'n cylchdroi y siap. Felly beth mae fe'n neud yw mae fe'n creu petriol, mae'r mwgwd yn petriol sy'n mynd o holl ardal o'r cornel top ar dde, reit ar draws, i ochr mwyaf chwyth o'r siap, ac i lawr ac ar draws hefyd. So, dwi ddim just yn bych chi'n gweld ar y sgrin yw'r petriol, mae fe'n cymryd lan ardal lot yn fwy na'r siap, oherwydd mae cylchdroi heb wedi troi arno. Felly, gawn ni troi ymlaen yr opsiwn with rotation. So, petriol gyda cylchdroi. A beth gallwn ni gweld trwy yma? Os fi'n mynd yn agos at y petriol, fi nawr yn gallu cyffwrdd o fe. Mae'r mwgwd invisible yma wedi cylchdroi, mae wedi addasu i'r siap fi wedi gosod, neu sut fi wedi addasu y siap o fewn yr ystafell yn y gêm. Okay, so mae fe'n lot yn well, yn enwedig os chi'n defnyddio gêm lle mae rhyw fath o cylchdroi o'r gwrthrychau yn y gêm yn digwydd, naill ai mewn cod neu mewn yr ystafell. Iawn, ewn ni yn ôl i'r tegell, a gallwn ni edrych ar yr opsiynau eraill o fewn y mwgwd gwrthdrawiad, collision mask. So, ni'n edrych ar rectangle a rectangle with rotation. Mae hefyd opsiwn ellipse, dwi'n gwybod fel mwy cylch, neu, sa'n gwybod beth yw'r gair Cymraeg am oval, ond mae fel, fi'n credu taw hirgrwn, falle? Beth bynnag. Mae gen i diamond, mae gen i precise, a mae gen i precise per frame. Nawr, nesaf i rhain, mae'r gair slow. A reswm am hwn yw bod GameMaker yn gwirio lot fwy manwl. A mae rhaid i fe gwirio pob pixel, nid just siap o gwmpas y sprite, y gwrthrych, neu'r y corlyn. Felly, mae fe'n cymryd lot fwy o amser i'r cyfrifiadur i cyfrifo pethau. Felly mae'n gallu arafu y gêm i lawr os ydych chi'n gwneud hwn. So, os ni'n gweld, mae'r precise, mae'r mwgwd yn perffaith siap y tegell. Ac ar gyfer pob ffram, mae fe'n addasu fe, so bod e'n yr un peth. So, yn lle cael siap eitha syml, lle mae'n hawdd i gyfrifo, ti'n wedi sut mae fe'n newid, mae fe'n perffaith ar gyfer y llun ei hunan. So, nid petriol yw'r mwgwd o gwmpas y siap, neu ardal penodol, mae fe yn y tegell ei hunan. So, gawn ni edrych ar sut mae hwn yn edrych os ni'n chwarae'r gêm. Trwy yma gyda precise. Nawr, her mae'n gêm eitha syml, dwi ddim yn effeithio ar y frame rate, cyfradd fframiau gymaint. Ond efallai, os oedd lot o pethau gwrthrychau yn defnyddio'r mwgwd precise yma, efallai bydd yn effeithio ar sut mae'n ymddwyn. Ond gallu gweld bod fi'n gallu unrhyw ongl fi'n mynd at y siap, dwi ddim rhagor yn petriol o gwmpas y siap, mae fe'n mwgwd sydd yn llawer fwy fel siap y tegell ei hunan. Iawn, so mae hwnna'n yw mwgwd gwrthdrawiad, dyna gyd sydd angen gwybod, really. Mae fe'n bosib i goriwch-reoli hwn, override. Chi'n gallu, os chi'n edrych ar y gwrthrych fan hyn, mae collision mask fan hyn mae'n gweud same as sprite. So, chi yn gosod y mwgwd ar y sprite, ond chi'n gallu newid e o fewn y gwrthrych. Okay. Ond mae hwnna jyst yn ffordd arall o wneud e. Felly, dyna gyd sydd angen gwybod am mwgwdau gwrthdrawiad. Gobeithio, os mae fwy o fideos i ddod, byddai'n gweld chi yn y rhai nesaf hefyd. Diolch am wylio, a cofiwch edrych ar y gwefan a YouTube Technoleg am fwy o fideos.